ti dedu u suprotni grad. Šta radiš, oco? U najbržoj traci vozim bez to se isključi da stane. Ma ne vidi on ništa. Ma ne vidi on kak je vozio. Pusti ga, co? Pusti ga, vozi ti. Tablicu. Gledaj gdje voziš, a co? Njoj voziš na čuva. Samo ti gledaj gdje voziš, pusti.